Hepinize merhabalar. Bu videoda dünyanın dört bir yanındaki bazı ünlü anıtların arkasındaki gizemli hikayeleri ve ilginç gerçekleri anlatacağım. Bu anıtların bazıları binlerce yıllık tarihe sahip ve bazıları da modern zamanların simgeleri. Ama hepsinin ortak bir noktası var: sakladıkları sırlar. Bu videonun ilk bölümünde Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri olan İstanbul'da bulunan Sultanahmet Meydanı'nda yer alan Dikili Taş'ı inceleyeceğiz. Dikili Taş aslında Mısır'da yapılmış ve Roma İmparatoru Theodosius tarafından İstanbul'a getirilmiş bir obelisktir. Obelisk dört yüzünde de hierogliflerle süslüdür ve Mısır Firavunu 3. Tutmosis'in zaferlerini anlatır. Obeliskin üzerindeki hierogliflerin anlamını çözmek için Mısır dil bilimcileri ve tarihçileri uzun yıllar çalışmışlardır. Ama obeliskin altındaki sırlar daha da ilgi çekicidir. Obeliskin altında Roma dönemine ait bir kaide bulunur. Bu kaide obeliskin dikilmesini gösteren kabartmalarla süslüdür. Kabartmalarda Theodosius'un obeliski dikmek için kullandığı makaralar, halatlar, vinçler ve işçiler görülebilir. Ayrıca Theodosius'un obeliskin önünde zafer kutlaması yaptığı ve halka hitap ettiği sahneler de vardır. Kabartmalar Roma mühendisliğinin ve sanatının ne kadar gelişmiş olduğunu gösterir. Ama kabartmaların arasında gözden kaçabilecek bir detay daha vardır: obeliskin altındaki gizli oda. Evet, doğru duydunuz. Obeliskin altında, kaydı içinde bir oda bulunmaktadır. Bu oda obeliskin dikilmesi sırasında inşa edilmiştir. Ama bu oda ne amaçla yapılmıştır? Bu oda obeliskin ağırlığını dengelemek için mi kullanılmıştır? Yoksa obeliskin içinde saklanan bir hazinenin anahtarı mıdır? Bu soruların cevabını henüz kimse bilmiyor. Çünkü bu oda bugüne kadar hiç açılmamıştır. Bu oda obeliskin altında gizemini koruyarak beklemektedir. Bu odayı açmak için obeliskin altındaki kaideyi kırmak veya delmek gerekir. Bu da hem obeliskin hem de kaidenin zarar görmesine neden olabilir. Ayrıca bu oda tarihi bir eser olduğu için koruma altındadır. Bu yüzden bu odayı açmak için hem Türk hem de uluslararası yetkililerden izin almak gerekir. Bu da çok uzun ve zorlu bir süreçtir. Bu nedenle obeliskin altındaki gizli oda şimdilik sırrını saklamaya devam edecektir. Belki de bir gün bu oda tüm dünyaya açılacak ve içindeki sırları ortaya çıkaracaktır. Belki de bu oda boş ve anlamsız bir boşluktur. Ama ne olursa olsun bu oda Sultanahmet Meydanı'nda bulunan Dikili Taş'ın ulusal anıtlarda saklanan sırların en ilginç örneklerinden biri olduğunu göstermektedir. Özgürlük Heykeli. Özgürlük Heykeli Amerika Birleşik Devletleri'nin en ünlü anıtlarından biridir. Bu heykel Fransa tarafından ABD'ye bağımsızlık 100. yılı hediyesi olarak verilmiştir. Ancak bu heykelin aslında başka bir yer için tasarlandığı bilinmektedir. Heykelin yaratıcısı Fransız heykeltıraş Frédéric Auguste Bartholdi aslında heykeli Süveyş kanalının girişine yerleştirmek istiyordu. Heykel Mısır'ın özgürlüğünü ve ilerlemesini simgeleyecekti. Ancak Mısır hükümeti heykelin çok pahalı olduğunu düşünerek reddetti. Bartholdi daha sonra heykeli ABD'ye teklif etti ve kabul edildi. Heykelin yüzü Bartholdi'nin annesinin yüzüne benzetilmiştir. Özgürlük heykeli 1886 yılında New York limanında dikilmiştir. Heykelin tam adı Özgürlük Aydınlatıyor Dünyayı'dır. Heykel 93 metre yüksekliğinde ve 225 ton ağırlığındadır. Heykelin yapımı için 350 parça bakır levha kullanılmıştır. Bu levhalar Eyfel Kulesi'nin de mimarı olan Gustave Eiffel tarafından tasarlanmış bir çelik iskelete monte edilmiştir. Heykelin elindeki meşale 12 ton ağırlığındadır ve 9 metre uzunluğundadır. Heykelin ayaklarının altında Amerikan bağımsızlık bildirgesinin bir kopyası bulunmaktadır. Heykelin başındaki taç 7 kıtayı temsil eden 7 sivriden oluşmaktadır. Heykel Fransız devriminin 100. yılında Fransa'da tamamlanmış ve ABD'ye gemiyle gönderilmiştir. Heykelin montajı New York'ta 4 ay sürmüştür. Heykel 28 Ekim 1886 tarihinde ABD Başkanı Grover Cleveland tarafından resmi olarak açılmıştır. 1984 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmıştır. Heykel her yıl milyonlarca ziyaretçi tarafından görülmektedir. ABD'nin özgürlük, demokrasi ve umut sembolü olarak kabul edilmektedir. Eyfel Kulesi. Eyfel Kulesi Fransa'nın ve dünyanın en tanınmış anıtlarından biridir. Bu kule 1889 yılında Paris'te düzenlenen Dünya Fuarı için inşa edilmiştir. Kule mühendis Gustave Eiffel tarafından tasarlanmıştır. Ancak bu kule aslında başka bir ülke için planlanmıştır. Eiffel ilk olarak kuleyi İspanya'nın Barcelona kentine yapmayı teklif etti. Ancak
Ancak Barcelona Belediyesi kuleyi çok çirkin ve gereksiz buldu. Eiffel daha sonra kuleyi Paris'e taşıdı ve tarihe geçti. Kule 300 metre yüksekliğinde ve yaklaşık 10.000 ton ağırlığında. Ayrıca kulede 20.000 adet ışık bulunmakta. Eiffel Kulesi'nin hikayesi hem ilginç hem de ilham verici. Kule, Paris'in sembolü haline gelmeden önce birçok eleştiri ve karşıtlıkla karşılaşmıştır. Kule, demirin sanatsal bir malzeme olarak kullanılmasının bir örneği olarak görülmesine rağmen bazı sanatçılar ve entelektüeller kuleyi korkunç bir endüstriyel iskelet olarak nitelendirmiş ve yıkılmasını istemiştir. Kule ayrıca rüzgar direnci, yıldırım çarpması ve deprem gibi doğal tehlikelere de maruz kalmıştır. Ancak Eiffel kuleyi sağlam ve güvenli bir şekilde inşa etmek için bilimsel ve teknik yöntemler kullanmıştır. Kule aynı zamanda birçok bilimsel ve kültürel faaliyete de ev sahipliği yapmıştır. Radyo ve televizyon yayınlarının, meteorolojik ölçümlerin, astronomik gözlemlerin ve hatta askeri iletişimin yapılmasına olanak sağlamıştır. Eiffel Kulesi bugün dünyanın en çok ziyaret edilen anıtlarından biridir. Kule her yıl yaklaşık 7 milyon ziyaretçi ağırlamaktadır. Gündüz ve gece farklı bir güzellik sunmaktadır. Gündüz Paris'in panoramik manzarasını izlemek için ideal bir yerdir. Gece ışıklarıyla parlayarak şehri aydınlatmaktadır. Kule ayrıca özel günlerde farklı renklerde ve desenlerde ışıklandırılmaktadır. Fransa'nın milli bayramı olan 14 Temmuz'da muhteşem bir havai fişek gösterisine de sahne olmaktadır. Eiffel Kulesi Fransa'nın ve dünyanın gururudur. Sanat, bilim, teknoloji ve kültürün bir araya gelmesinin bir simgesidir. Kule, Eyfel'in de sözleriyle birlikte demirin şiiridir. Taç Mahal. Taç Mahal, Hindistan'ın en güzel ve en romantik anıtlarından biridir. Bu anıt 17. yüzyılda Babür İmparatoru Şah Cihan tarafından eşi Mümtaz Mahal'in anısına yaptırılmıştır. Anıt beyaz mermerden yapılmıştır ve İslami mimarinin en iyi örneklerinden biridir. Ancak bu anıtın aslında başka bir renkte olması planlanmıştır. Şah Cihan, eşi için beyaz bir anıt yaptırdıktan sonra kendisi için de siyah bir anıt yaptırmak istiyordu. Bu anıt Taç Mahal'in tam karşısında Yamuna Nehri'nin diğer tarafında olacaktı. Ancak Şah Cihan'ın oğlu Aurangzeb tarafından tahttan indirilmesi ve hapsedilmesi nedeniyle bu plan gerçekleşmedi. Şah Cihan öldüğünde eşinin yanına beyaz anıta gömüldü. Taç Mahal'in hikayesi hem dramatik hem de duygusal bir aşk öyküsüdür. Şah Cihan eşi Mümtaz Mahal'i çok seviyordu ve onunla 14 çocuk sahibi oldu. Mümtaz Mahal 1631 yılında son çocuğunu doğururken hayatını kaybetti. Şah Cihan eşinin ölümünden çok etkilendi ve onun için dünyanın en güzel anıtını yapmaya karar verdi. Anıtın yapımı 22 yıl sürdü ve yaklaşık 20.000 işçi çalıştı. Anıt Hint, İran, Türk ve İslam mimari stillerini bir araya getirdi. Anıt ayrıca birçok değerli taş ve oyma ile süslendi. Anıtın etrafında 4 minare, bir cami, bir misafirhane ve bir bahçe bulunmakta. Günün farklı saatlerinde farklı renklerle görünmektedir. Anıt özellikle dolunaylı gecelerde çok etkileyicidir. Taç Mahal bugün Hindistan'ın en çok ziyaret edilen yerlerinden biridir. Anıt her yıl yaklaşık 8 milyon ziyaretçi ağırlamaktadır. Anıt aynı zamanda UNESCO Dünya Mirası listesinde de yer almaktadır. Büyük Sfenks. Büyük Sfenks, Mısır'ın en eski ve en gizemli anıtlarından biri. Bu anıt, insan başlı ve aslan gövdeli dev bir heykel. Anıt yaklaşık 4500 yıl önce inşa edilmiş. Ancak bu anıtın kim tarafından ve neden yapıldığı tam olarak bilinmemekte. Bazı araştırmacılar, anıtın 4. hanedanlık döneminde Firavun Kefren tarafından yaptırıldığını iddia ederken, bazıları ise anıtın çok daha eski olduğunu ve Atlantis uygarlığı ile bağlantılı olduğunu öne sürmekte. Anıtın burnunun ve sakalının neden kırıldığı da bir başka merak konusu. Bazı kaynaklar anıtın burnunun Napolyon'un askerleri tarafından top atışıyla kırıldığını belirtirken, bazıları ise anıtın burnunun daha önce Mısır işgal eden başka bir güç tarafından kırıldığını söylemekte. Büyük Sphinx'in hikayesi hem tarihi hem de mitolojik bir maceradır. Gize platosunda 3 büyük piramidin yakınında yer almaktadır. 73 metre uzunluğunda, 20 metre yüksekliğinde ve 19 metre genişliğindedir. Kum taşı bloklarından yapılmıştır ve zamanla erozyona uğramıştır. Anıt, Mısır'ın tanrılarından biri olan Horus'un bir sembolü olarak görülmektedir. Horus, insan başlı ve şahin gövdeli bir tanrıdır. Ayrıca güneş tanrısı Ra'nın bir yansıması olarak da kabul edilmektedir. Anıt, güneşin doğuşu
doğuşunu ve batışını izlemektedir. Anıtın yapılış amacı ve tarihi hakkında birçok teori vardır. En yaygın teori, anıtın 4. hanedanlık döneminde Firavun Kefren tarafından yaptırıldığıdır. Bu teoriye göre anıtın başı Kefren'in yüzünü temsil etmektedir. Anıt, Kefren'in piramidin önünde koruyucu bir rol oynamaktadır. Bu teori, anıtın başının vücuduna göre daha küçük olması ve anıtın yakınında bulunan bir tapınakta Kefren'in heykellerinin bulunması gibi kanıtlara da dayanmaktadır. Ancak bu teoriye karşı çıkanlar da vardır. Bazı araştırmacılar anıtın çok daha eski olduğunu ve 4. hanedanlık döneminden önceki bir uygarlık tarafından yapıldığını savunmaktadır. Bu araştırmacılar anıtın vücudundaki su erozyonu izlerini, anıtın başının vücuduna orantısız olmasını ve anıtın mimari stilinin 4. hanedanlık dönemine uymamasını delil olarak göstermektedir. Bazıları ise anıtın Atlantis uygarlığı ile bağlantılı olduğunu ve kayıp bir bilgiyi sakladığını iddia etmektedir. Büyük Sphinx'in burnunun ve sakalının neden kırıldığı da başka bir tartışma konusudur. Anıtın burnunun Napolyon'un askerleri tarafından top atışıyla kırıldığı yaygın bir inanıştır. Ancak bu inanışın doğru olmadığı, anıtın burnunun Napolyon'dan çok daha önce kırıldığı kanıtlanmıştır. Büyük Sphinx'in burnunun 15. yüzyılda Mısır'ı işgal eden Memlükler tarafından kırıldığı düşünülmektedir. Memlükler anıtı putperestlik olarak gördükleri için tahrip etmeye çalışmışlardır. Büyük Sphinx'in sakalının ise 14. yüzyılda bir deprem sırasında kırıldığı sanılmaktadır. Anıtın sakalının bazı parçaları 19. yüzyılda bir İngiliz arkeolog tarafından bulunmuş ve Londra'daki British Museum'a götürülmüştür. Büyük Sphinx, Mısır'ın ve dünyanın en esrarengiz anıtlarından biridir. Mount Rushmore. Mount Rushmore, Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Dakota eyaletinde bulunan bir dağdır. Bu dağın yüzeyine ABD'nin 4 önemli başkanının yüzleri oyulmuştur. Bu başkanlar George Washington, Thomas Jefferson, Abraham Lincoln ve Theodore Roosevelt'tir. Bu anıt, heykeltıraş Gutzon Borglum tarafından 1927-1941 yılları arasında yapılmıştır. Ancak bu anıtın aslında başka bir şekilde olması planlanmıştır. Borglum, başkanlarının yüzlerinin yanı sıra gövdelerini, ellerini ve sembolik nesneleri de daha oyacak şekilde bir taslak hazırlamıştır. Zaman ve para yetersizliği nedeniyle bu plan gerçekleşmemiştir. Ayrıca Borglum, anıtın arkasına bir oda kazarak ABD tarihi ile ilgili belgeleri ve nesneleri içeren bir kapsül bırakmayı da istemiştir. Ancak bu projede yarım kalmıştır. Anıtın arkasındaki oda bugün sadece bir tünel olarak görülebilir. Mount Rushmore'un hikayesi hem ilginç hem de ilham verici bir sanat ve tarih projesidir. Anıt, ABD'nin kuruluşu, genişlemesi, korunması ve gelişmesine katkıda bulunan 4 başkanın onuruna yapılmıştır. Aynı zamanda ABD'nin demokrasi, özgürlük ve liderlik değerlerini simgelemektedir. Anıt, Black Hills adı verilen bir dağ sırasında yer almaktadır. Bu dağlar yerli Amerikalılar için kutsal bir bölgedir. Anıtın yapımı yerli Amerikalılar ile ABD hükümeti arasında birçok anlaşmazlığa neden olmuştur. Anıtın yapımı sırasında yaklaşık 400 işçi çalışmıştır. İşçiler dinamit, matkap, çekiç ve keski gibi araçlar kullanarak dağın yüzeyini şekillendirmişlerdir. İşçiler aynı zamanda tehlikeli koşullarda çalışmışlar ve yükseklik korkusu, toz, rüzgar ve soğuk gibi zorluklarla karşılaşmışlardır. Ancak anıtın yapımı sırasında hiçbir işçi hayatını kaybetmemiştir. Bu, anıtın yapımında gösterilen ustalık ve dikkatin bir göstergesidir. Anıtın yapımı Borglum'un ölümünden sonra 1941 yılında tamamlanmıştır. Anıt o günden beri milyonlarca ziyaretçi tarafından görülmüştür. Gündüz ve gece farklı bir görünüm sunmaktadır. Gündüz, anıt güneşin ışığının etkisiyle farklı renklerle parlamaktadır. Gece ise ışıklandırılarak aydınlatılmaktadır. Stonehenge. Stonehenge, İngiltere'nin güneybatısında bulunan bir taş anıttır. Bu anıt yaklaşık 5000 yıl önce inşa edilmiştir. Ancak bu anıtın kim tarafından, nasıl ve neden yapıldığı hala bir sır olarak kalmaktadır. Stonehenge, dev taş bloklardan oluşan bir daire şeklindedir. Bu taş blokların bazıları 50 ton ağırlığındadır ve anıtın yapımında kullanılan teknikler bilinmemektedir. Bu anıtın amacı da çeşitli teorilere konu olmuştur. Bazıları anıtın bir gözlemevi, bir tapınak, bir mezarlık, bir takvim veya bir UFO iniş alanı olduğunu iddia etmiştir. Anıtın yapımında insanların yanı sıra devlerin, druidlerin, Merlin'in veya uzaylıların da rol oynadığına dair spekülasyonlar da vardır. Stonehenge'in hikayesi hem ilgi çekici hem de gizemli bir arkeoloji ve astronomi projesidir. Anıt, Salisbury Ovası adı verilen bir bölgede yer almaktadır. Anıt, Sarsen adı verilen büyük kum taşı bloklarından ve Bluestone adı verilen küçük volkanik taşlardan oluşmaktadır.
Ayrıca Triatlon adı verilen 3 taşlı yapılar ve Horseshoe adı verilen at nalı şeklindeki düzenlemeler içermektedir. Stonehenge zaman içinde farklı evrelerden geçmiştir. İlk evresi M.Ö. 3100 yılında bir hendek ve bir bank ile çevrili bir çember şeklinde başlamıştır. İkinci evresi M.Ö. 3000 yılında bluestone'ların getirilmesi ve dikilmesiyle devam etmiştir. Üçüncü evresi M.Ö. 2600 yılında sarsenlerin getirilmesi ve dikilmesiyle sona ermiştir. Anıtın yapımında kullanılan taşların anıtın bulunduğu yerden çok uzak mesafelerden taşındığı bilinmektedir. Bu taşların nasıl taşındığı ve yerleştirildiği halen bir gizem olarak kalmaktadır. Anıtın yapımında insan gücü, hayvan gücü, kızaklar, halatlar, kaldıraçlar ve ahşap çerçeveler gibi araçlar kullanılmış olabilir. Stonehenge'in amacı ve anlamı hakkında birçok teori vardır. En yaygın teori, anıtın bir gözlem evi olduğudur. Bu teoriye göre anıt, güneşin ve ayın hareketlerini izlemek ve takvimi hesaplamak için kullanılmıştır. Stonehenge, ayrıca yaz ve kış gün dönümleri gibi önemli astronomik olaylarla da uyumlu bir şekilde dizayn edilmiştir. Videoyu bitirmeden önce, soldaki video Amerika'nın gerçek sahipleri ve yerlileri olan Kızılderililer hakkında olup, sadece Amerika'nın gerçek yüzünü öğrenmek isteyen seyirciler önerilir. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmaktadır.